We are going to learn about the correlation eh? please bear in mind the correlation is suitable the most suitable uh, kind of analysis for the correlation is for the uh, numeric data eh? numerical data so we have two type of correlation name as follows it depends also on the type of tabulation of data uh, type of data so normally tabulated okay and then the another one will be the not normal eh? not normal Allah salah ni silap-silap eh uh, normal will be here not normal will be there okay so the first one name what is the name of the test if the data is normal and we must know also the use the use of correlation is what to find the relationship relationship or correlation or um, the the apa the attachment ya yeah, attachment ni dah macam mengada-ngada pula correlation ataupun relationship lah between iv and dv and remember both of these must be numeric Numerical okay so itu adalah yang pertama yang kedua adalah assumptions you need also uh, to understand about the assumption so the first one if the data is normally tabulated and you want to find out the relationship between iv and dv so example uh, with our example ni adalah readiness eh, sorry uh, demografi eh demografi Ah demografi kita ada banyaklah kan. Contoh tadi kajian kita kita ada age, lagi kita ada sexual intimacy. Kemudian kita ada apa? Ah race gender tak betul. Sebab apa race gender, gender tak betul? Sebab race adalah kategori, tak sesuai. Yes, puan dan tuan-tuan semua kena follow data yang numerik sahaja. Maksudnya numerik itu mestilah pada IV dan numerik itu mestilah juga pada DV. So kalau kita tengok pada data kita, kita ada age, kita ada sexual intimacy, yes dan juga inactive eh. Ini tiga yang sesuai. Benar. Ini tiga data yang sesuai untuk kita buat bersama dengan kita punya DV. Dan DV juga mesti dalam numeric iaitu kita punya readiness score eh? okay, ya. jelas? So now we are going to name the the um function ataupun kita punya uh, formula. Yang pertama kita namakan sebagai Spearman, sorry. Pearson Pearson product moment correlation. Okay. And then, kalau data tu tak normal, kita akan namakan sebagai? Spear. Yes. Spearman. Spearman oh. Rho Correlation. Okay. And then, assumption. Data mestilah normal. Normal. Lepas tu, data IV and DV must be. Yes. Must be numeric. Okay. For data bagi not normal ataupun data yang tidak normal ataupun assumption yang Spearman Rho ni. Anda boleh pakai juga if the data is ordinal or not normal data. Not normal. Mai kalau data tu dalam ordinal boleh juga digunakan. Contoh ordinal apa dia? Laka ah, laka Ah, data Likert scale. Likert scale kan dia ada 1 sampai 5 tu kan. So it's also can be used for the Spearman rho correlation ya. Yeah? Spearman rho correlation ni guna pada pada data yang ordinal yang macam mana? Yang data asal eh bukan data yang kita dah kira tadi. So kalau tuan-tuan puan faham, Readiness score ni adalah data interval eh. This is the example of the interval data. Why I say this interval? It is the computational data. Betul tak? Sebab data asal readiness score adalah data daripada question A, yes dengan no. Betul? Based on that, kita akan kira what is the sum of the variable eh. Okay? Allahumma salli ala Muhammad. Okay. Muhammad, I need to reject score. Kemudian, tuan-tuan dan perempuan juga kena faham tentang kita punya uh, symbols. Okay, statistical value. Statistical value. Statistical value will be as follows. Untuk Pearson product moment correlation, statistical value dia adalah R. Dan not normal data adalah RS. Okay. Kemudian kita ada kita punya uh, assumption. Sorry eh. Sekejap. Hello. Uh, um, yang ni, yang ni tak ada kena benda lah eh. Ni nanti saya ada maklumat saya tambah. Uh, insert delete row. Okay. So now, when do when we perform the hypothesis testing untuk korelasi ni, tuan-tuan dan puan -tuan -tuan kena faham the statistics eh. The statistics will consist of two important item. The first one is the R value or RS value. Okay, understand or not? That is the value. What is this value represent for? this value is actually represent for direction and also strength. S T R E N G T H. What is meant by strength? Kekuatan, eh? kekuatan. Kemudian yang lagi satu statistik akan keluar adalah p p value. P value is meant for hypothesis lah. Hypothesis testing. Whether there is a relationship, there is no relationship. Okay, as simple as that. Untuk yang pertama, R value, you must understand that the R value will be in the range of plus or minus 1. It will never be more than that. Okay, ingat eh. Tak akan boleh lebih daripada nilai 1. Kalau you dapat kira-kira-kira, you kira manually, you dapati bahawa nilai R kamu adalah 1.4. Maksud salah kira lah. Dia tidak akan boleh pergi kepada lebih daripada 1. Must be within plus minus 1. Is either negative or positive. So itu yang pertama eh ciri-ciri R value. Kedua, RS atau sorry, R value ataupun RS value yang saya maklumkan tadi, uh, that I explain to you, dia ada dua komponen direction is based on the positive or negative. Maknanya apa? Dia ada negative relationship lagi satu positive relationship. Macam mana kita nak tahu dia positif ke negatif? Kalau dia tak ada negatif punya ayat ataupun negatif punya simbol, that's mean it is a positive. If there is some indicator with regard to the negativity, then that's mean there is a negative relationship. Contoh paling mudah untuk negatif adalah seperti berikut. Eh? Um, higher smoking of cigarette lower the respiratory function. Kan? Betul tak? Graf dia adalah secara inverse. Betul tak? Dia adalah inverse relationship. ya yeah? Inverse. So, kita ada positive relationship. Contohnya apa? Contoh positive relationship. Siapa boleh bantu saya? Higher exercise. Contoh? Higher uh, exercise. improve respiratory. Okey, jelas? Senang kan? Senang ke susah? Senang eh? Okey. Higher. Okey, dia macam ni. I give you one example eh. To make much more clearer, let me just explain it in the figure eh. Dia sebenarnya kena tunjuk dengan figure ya. Eh? Inverse relationship. So, the inverse relationship is meant like this eh. It's meaning like this eh. You have something on your X. The increase of the X, it will decrease the Y. Increase of the x will decrease the y. Eh? This is the example of inverse relationship. Example, semakin banyak wuku yang dihisap, semakin lemahlah paru-paru dia. So this is the example. So kalau saya kata um, apa nama positive, positive relationship, maka dia akan jadi terbaliklah. Baik, ya Allah dia kalau positive relationship. Uh, <laughs> apa nama r? Uh, Ni lah, statistics eh. And of course lah kan. Okay. Ni this, this is the example eh. This is a very good idea about the um positive relationship, no correlation at all. So this is the example. Okay. This is also the very good example that I'm going to share with you so that you can benefit from these notes lah ya. Yeah? Kalau tuan-tuan dan puan ada bahan-bahan dan data ini, maka dia membantulah tuan-tuan dan puan untuk faham ya. Yeah? So let me just Uh, include the data that I share with you just now and That I copy paste just now Ni, this one Okay, this is the simplified one And then this is the another one eh? Correlation in a whole, no thanks Okay, this is the example of the correlation Between two sets of data Nampak kan? Uh, so kita akan, apa ni? Kenapa? Tak habis lagi gelain tadi Okay, sorry eh No problem. Eh? Sometimes dia ambil masa sikit. Dia nak digest. Lambat. Okay, never mind. Uh, gelak ketawa itu adalah pengubat hati. Okay. So now we are going to see in a graphical manner. Tadi kawan kita ada tanya. In um, indication the relationship between two sets of data. So this is a strong positive relationship. This is the weak negative correlation this is uh, weak this is moderate this is no correlation at all this is strong negative okay whatever it is nak cerita ini positif ini negatif jelas ya eh? yang ini no correlation yes itu yang pertama eh you kena ingat eh bahawa r value ni dia ada dua dia ada dua fungsi function pertama adalah untuk apa pertama adalah untuk direction direction dan yang kedua adalah untuk strength Strength eh. Ha, strength. Strengthen eh. Okay. So yang tadi saya cerita apa? Direct. Direction. So sekarang ni kita pergi yang kedua pula. Boleh? Yang kedua adalah strength. Strength. Strength pula terbahagi kepada beberapa mazhab. Mazhab yang pertama dinamakan sebagai Mazhab Kohen. Nah, ha, kat sini lah saya tulis eh. Saya rasa saya tulis kat sini lah. Um, sini kita tulis sebagai uh, apa nama ni r value eh r apa nama nama aha jap eh direction direction ataupun strength eh strength direction ataupun strength kita akan ada dua ini tak yalah direction strength tak yalah sama okey sorry saya continue eh okey strength ni ada dua pertama adalah menggunakan cohen Cohen uh, 1955 tak silap saya. Satu lagi adalah Gleiford Rule of Thumb. Eh. Glyford Rule of Thumb. Jadi dua lah. Yang saya akan pakai yang nombor dua. Eh. Gleiford Rule of Thumb. Di mana R value or RS value dibahagikan kepada lima cerakinan. Divided into five class. Name as follows. Eh. Kelas dia yang pertama. Apa dia? Ha, dah nak betul-betul tu? Dia bukan good strength. Dia seperti value berikut eh. Nanti saya tunjukkan. 0.2 Less than 0.2 eh. Less than 0.2 are going to be considered as negligible. Negligible. Negligible apa? Relation. Relationship. Contoh! Contoh. Contoh. You dapat nilai R 0.134 134 ni lower than 0.2? This is a question. Lower than 0.2, yeah. yes. That means the relationship strength is considered negligible. Boleh diabaikan, benar? Dari segi uh, direction of the relationship, 0.134 is what? Positif ke negatif? Negatif. Negatif tu tak berapa tepat. Strong huh? negative. Salah? Lagi, lagi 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 jauh dan tak tepat langsung. <laughs> 0.13, this one. 0.13. 0.134. This is the R value. So, my question is, what is the direction? Positif or negatif? Positive. Pandai. Jawapan dia positif. That's all. Positif. Oh, okay. Positif lah. Positif. Ada negatif tak? Ada depan Okey. So, dia positif lah. Faham right? ah, ah, kan? Okay. Okay. Oh, itu. Itulah, Itulah. Yang yeah. Yang yeah. Kemudian, kalau saya tanya tuan-tuan dan -tuan, ya, perempuan, what is R value is equal to 0.134, what is the um, direction? You kata positif. Betul no? What is the uh, strength? No, no, strength, strength, strength. Strength dia less than 0.2, betul? So, it's name as what? Negligible. Negligible. So, what is the nature of relationship? So, NOR, nature of relationship adalah menceritakan tentang strength dan juga direction. So, what is the nature of the relationship? What is the nature of the relationship? The nature of relationship Kalau saya tanya eh The nature of relationship is defined as what? Defined as As what? Strength dengan Ya Allah pandainya Betul lah Strength and direction So what is the meaning of this norm? Contoh kan Saya punya R value R value saya adalah 0.13 4 apa dia punya nor? Nor dia apa? Nature of relationship. Jawapan dia apa? Positive. Negli. Ya Allah. Pandainya. Itulah jawapan dia. Itu je. Faham tak? Faham tak? Yang lain semua faham? So you must tell about. You must. Um talk about the strength and direction that's all kalau kata 0.134 is a positive negligible relationship okay ha, oh Number macam one. tu kan okay yang kedua 0.2 until 0.4 this is called what in term of the strength weak apa dia weak Nah, ha, dah nak tepat tu bukan weak yang ni kita panggil low low atau weak lah boleh jugalah diterima Ha, saya gunakan mazhab Uh, Borneo saya okay, tak So kalau kata, katakan tuan-tuan dan perempuan punya R value ex example eh Anda dapat 0.345 What is the nor? Bila saya kata nor tahu eh low Ya Allah pandainya Betul lah Positive low relationship ah. <laughs> uh. Okay saya tanya uh, Caroline Negative 0. uh, two, three, four. What is the norm? Negatif, low relationship. Ya Allah pandainya betul lah tu. Ha, negative low relationship. Sebab apa you kata low? Because it is in the, within the limit of 0.2 until 0.4. Eh? Ha. Yang 0.2 until 0.4 ni adalah menggunakan kaedah Gleifon. Ya? Gleifon. Sorry lah ya sebab memang saya faham. Kadang-kadang bila saya nak cerita tu dia tak berapa nak sampai lagi. Sebab saya kena time kalau saya pakai apa iPad, saya boleh contoh-contohnya contoh, contoh contohnya kan. macam ni nak kena pergi ke atas, pergi bawah. Itu pun nasib baik saya tak seperti kawan kamu yang tak menggunakan touchpad. <laughs> okay. So, kemudian kita akan pergi kepada yang ketiga. 0.4 until 0.7. What is this? Average. Okay. Sebenarnya nama lain dia adalah moderate. Eh? Moderate. Ha, average pun bolehlah. Eh? Average. Tapi jawab Sebenarnya yang depan ini diterima ulama betul, belakang ni kita panggil sebagai ulama su, ulama bohong. <laughs> so, ah, okay buang tak? Saya kena meraihkan jawapan sebab maknanya still sama. Nah, biar betul terus saya. Eh? Okay. So anda akan kata <laughs> negligible, low, moderate. Okay, next. Hi. Zero point. Ya Allah pandainya belum sebut lagi dah jawab. Zero point nine. Yang ini dinamakan sebagai high. Dan kita ada more than 0.9. Yang ini kita namakan sebagai apa? Super. Very high. Ooh. Ah. Faham ya? Yeah? Yeah. So, if I ask uh, one of you, Mr. Yong, contohnya saya tanya tuan. R value is equal to 0.765. Uh, uh, What is the norm? Positive high relationship. Yes, that's correct. Yeah? Positive high relationship. ya. Yeah? <laughs> okay, oh. saya tanya Nazriah. Okay, Nazria. Negative 0.658913456. <laughs> <laughs> so, Apa kan no, dia? Yes. Simple as that, eh. Negative moderate relationship. Ah. Okay. Faham, ya? Yeah? That is the way to interpret the NOR. So, bila saya kata NOR, maksudnya nature of relationship. So, the nature of relationship need to be spelled out during the uh, interpretation of the data. So, bila keluarkan nanti anda punya output, so you akan ada satu value R, tapi R value yang satu itu ada dua makna. You have two informations that need to be explained based on one value, which is their direction and also their strength. Okay, jelas ya? Yeah? Okay, itu saja nak cerita. Oh, dah habis kelas eh? Oh, belum kan? <laughs> so, now, let us go into the hypothesis testing for the uh, correlation. Alright, never mind. So, what is the null hypothesis for this? That is... Nah, untuk information you all, sebenarnya null dia adalah P sen Ni dalam bahasa statistik tu lah. Saya tak boleh nak tunjuk dekat dalam slide. But this is need to be bear in your mind. Wait, like this eh. P sen is equal to zero means that there are no slope eh. Faham ya? Eh? No slope. So, P sen is slope. Slope is equal to zero. Means that no relationship lah. No Kalau you dapat slope is not equal to zero. That means the slope possibly positive slope or negative slope. Jelas ya? Yeah? Yeah. So, if you got the slope is more than zero, means that it is a positive slope. This is directional hypothesis. So, you get another one, which is the slope is less than zero, means that it is a negative slope. So when you talk about the relationship is always talk about the slope ataupun slope lah. Itu bahasa statistik. Faham ya? Yeah? So our p sengit is equal to 0 means that no slope. No slope eh. No slope and then if you punya uh, alternative will be the other way around eh which is the p sengit. yes is not equal not equal 2 0 eh. 1 2 0 means that ada slope lah. Ada slope. Have slope either negative ataupun positive. okay and that means depends on whether it's directional or non-directional eh? So yang ini contoh non-directional lah. Ni dua adalah contoh directional ya. Baik. Ini bahasa statistics. So kalau dalam bahasa manusia biasa, maka the word will be like this eh. Uh, the word will be like this lah. So you akan kata apa? That is no significant relationship relationship between IV and DV. Jelas ya? Okay, sekejap. Uh, the word that can be understand by human, this one only can understand by human who are enrolling the statistic punya course. Yang bawah ni adalah you all lah. Eh? There is a no significant relationship between IV and DV. You, you got what does that mean by this word? Boleh kan? tidak ada perkaitan yang signifikan antara um, depression ke whatsoever lah. Your IV and your DV lah. That must be in numeric format. And then this is must be your null. And then you got another one which is your alternative. Your alternative will be like this. Eh? There is significant. Yes, significant relationship between IV and and DV. That's all. Jelas? Ini adalah you punya step. Eh? Ini adalah hypothesis step. Okey, apa you punya step nombor dua? Ya Allah, betul lah tu. Betul lah, betul. Memang betul lah tu. Yang kedua adalah alpha. Your alpha will be always 0.05 level of significant. And then step number three is what? Run or calculate. And then you need to do what? You need to re report the R value. Okay. And then the, ya Allah pandainya. Betul lah tu. R value. And then you need to decide lah. Make a decision. Make a decision. So your decision will be either P less than 0.05 ataupun P less than alpha which is you are going to re reject null and then followed by the another option which is if more than alpha that's mean you fail to reject null. Okay and then last but not least adalah apa? Conclude. conclusions. Then if you reject null what is your conclusion? There is Yeah, there is a significant Relationship Between The IV and DV And then what is uh, What if you reject You fail to reject Apa jadi jika anda gagal menolak Fail, reject, null Ya Allah, betul lah tu There is no significant Significant relationship Between IV and TV. Khalas. Faham ya? So, this is the step. Ya, yeah? Jangan tersilaplah step-step yang berkenaan ini sebab ini adalah simple. Je. Sebenarnya kalau anda, anda lihat, saya kena menaik balik sedangkan dia sama je dengan yang atas. Sama ke tak? Sama. Sama sahaja. Eh? Senuk anda kan? Tengok dia apa saya buat kan? Dan anda dapat hanya copy dan paste sahaja. Okay, tak apa. Yang penting anda dapat manfaatnya. Selesai, marilah kita buat aplikasi dia. Dah ready belum? Dah. Baik. Dia semudah satu, dua dan tiga sahaja. Cuma seperti mana yang semua sedia maklum, saya juga suka menceritakan kepada tuan-tuan dan puan-puan kaedah penulisan. Ya. Yeah? So, we are in the next table lah. Eh. I am not so sure what is the table number. So, I just put here as table X lah. So, this one is the correlation. Correlation between. Okay, ni cara dia, trick dia. Correlation between what is your DV? Readiness score with the apa you punya um, IV? Banyak kan? Selected variables. Uh, itu cara penamaan dia. This is much more um, pleasing because it is make your life much more easier. Kemudian, tuan-tuan dan perempuan akan memasukkan table. Uh, table ni pun menarik juga. You no need to write a lot of table. Uh, in, in fact, you only write the following. Eh? Anda hanya pilih yang berikut dia. Ya? Variables, anda akan letak sini adalah R value dan di sini adalah P value. As simple as that. So, you have three variables age and then uh, sexual um, intimacy and then last kali adalah uh, sexual inactive so that's all okay dan kalau macam ni kan saya lupa nak bagi tahu macam tadi ada bagusnya kalau anda terus tulis years lah sebab semua ni dalam tahun faham eh so it promotes the standardization So, bila orang tengok age, intimacy dan inactive, ini semua akan dipresent dalam bentuk tahun. Yang atas tadi, dipresent dalam bentuk unit mengikut setiap satu variable. So, it's actually up to the researcher lah how you want to present it nicely. Okay? So, now it's, um, it's ready for us to make the analysis. Are you ready? So, if you ready, as I mentioned to you before, remember, oleh kerana you all belum lagi terror, please train yourself to write in a complete manner. ya. Yeah. Uh, this one is actually um testing for relationship yeah? for relationship between IV eh? so kat sini saya tulis IV lah IV and DV so this one is uh, Pearson because why kita gunakan Pearson data no normal okay there is no significant relationship make sure you change readiness score with with apa? With IV lah. Eh, saya tulis IV sahaja. And then there is a significant relationship. Readiness score with with apa? I IVs. Okay, faham ya? Yeah? There is no significant relationship. There is a significant relationship. As simple as that. And then kita punya alpha remain. And then our statistical value. Please remember that statistical value is R R value or RS value. Kemudian kita punya P value will be followed lah, followed through. Okay, and then kita punya decision will be uh, decided later on upon the completion of the analysis and then same lah, goes to this. So remember eh, yang saya akan tunjuk ni adalah dua kali. Eh, dua, dua, dua benda tapi satu kali jalan. Maknanya kita boleh pilih untuk buat Pearson ataupun Supplement pada menu yang sama cuma beza dia awak nak klik dekat mana itu sahaja, ya okay, dah ready belum baik tuan-tuan dan puan dipersilakan untuk tekan analyze correlate by variable analyze correlate by variable and then you are uh, needed to insert your variable so in this case I'm going to insert my dv which is the percent followed by my IV, which is the age, followed by, by another IV, which is the year of intimacy, and then followed by year of sexually inactive as my next DV, eh, IV. Done? Or oh, you can insert all of these four lah. Maksudnya satu IV, sorry, ada satu DV, ada tiga IV. Betul tak? Okay, kat bawah ni, tuan-tuan puan perasan tak? Ada perkataan Pearson, ada perkataan Spearman. Nampak tak? Dekat sini sahaja yang kita perlu ubah. This is the only radio buttons that you need to check whether you want to request for Pearson product moment correlation coefficient or you want to request for the Spearman row correlation coefficients. That's all. And then it will give you the Spearman row and also the Pearson product moment uh, correlation. In which is we call it as the correlation coefficient lah. R eh. Okay? Boleh? And then you click the O. Okay. Jangan eh. Click paste lah. After you click the paste button, then we have the ability to run the code using the syntax function. And then this is what you will get. So first of all, we look at the percentage over here. So this is one because percentage again percentage. Of course, lah, is one. And then we need to look into the next one. H and percentage. What is the value of the H and percentage? The value is meant by this Pearson correlation. So Pearson correlation inilah yang menunjukkan you punya correlation coefficient or your CC lah. So, berapa you punya CC untuk you punya yang pertama ni? 0.226. Betul tak? Dapat tak? Sama macam saya ke tak dapat? 0.226. Betul? 0.226 is what? Is what? Okay, nanti sebelum tu kita tengok p-value pula. P-value yang bawah ni. 0.2 0.230. Okay, usually... To make my life much more easier, I always encourage you to put the nor over there. So, what is the function of the nor? To describe the strength and direction. So, kat sini kita akan kata apa? Positive. Low. Relationship. Betul tak? Okay. So, now my question will be. Adakah statistically significant or not statistically significant? The answer will be. Yes. Why I say like that? Why your friend also answer the correct answer? Because she see that the p-value is actually 0 0.23. 0 0.230 is actually more than or less than? Less. It is more than. Okay. 0 0.230 is actually more than alpha, which is what we said in the in the second tab. And therefore we decide to fail to reject the null. And we are going to make a conclusion. There is, bukan, there is different, eh? There is. relationship. Yang kat sini sebenarnya kena ubah kepada there is a relationship. There is no relationship. Ya, yeah, betul eh. Relationship. Okay, setakat ni jelas? Jelas, jelas ya. Yeah. So, kita akan bagi ayat yang berikut. Aa, ayat ni yang kadang-kadang tuan-tuan perempuan nak menantikan. Betul tak? Nak tulis macam mana ni? So, we are going to write something like this. There is no significant relationship between, apa dia? Aa, readiness score and age. Um, at the level of significant P, uh, at the level of significant 0.05. Where, where the R value, what is the R value? R value is equal to 0.226, and the P value, what is the P value? 0.230. Nota. Okay? Then you need to describe the node. The nature, the, uh, they are uh, positive. low relationship. Ha, uh, observe. Contohlah, apa, apa ayat yang sesuai lah eh? Relationship, uh, observe based on this statistical analysis. Okay, jelas. Itu sahaja cara nak membuat untuk H. What about another one? We follow accordingly. ya eh? So, kat sini kita tengok 0.0. Ya Allah, jauhnya. 0.028. And then the p-value is 0.887. So, this one is what? Negli Negligible Negligible Relationship Tapi ada satu lagi information yang saya tinggal Apa dia? Positif. Ya Allah pandainya Benarlah kata-kata kamu itu Positive re Negligible Relationship Negligible negligible. Hmm Salah je lantak dia lah kan Sebab saya bukan orang putih uh, Tapi itulah cara cerita dia Sexual inactive 0.136 what is the p value 0.473 and then what is our nor nature of relationship positive low relationship bukan low ni negligible juga ni sebab dia less than 0.2 yeah yeah ya eh? dia less than 0.2 <coughs> positive negligible relationship okay jelas <coughs> okey just for the sake of discussion cuba tengok years of Intimacy dengan age Years of intimacy dengan age just for the sake of discussion. Eh? Maknanya just untuk kita berbincang. So, what do you think about perkaitan antara age dengan years of intimacy? Positive-moderate relationship. Betul tak? Positive-moderate relationship sebab years of intimacy 0.516 and then dia punya value is less than alpha. That means there is a relationship between age and years of intimacy. Betul tak? Semakin orang itu berumur, maka semakinlah dia berintimasi. Faham eh? Maksudnya, semakin dia berumur, semakin banyaklah aktiviti yang berkenaan dia buat. Begitu juga dengan sexually inactive. Semakin banyak dia berumur, semakin banyak juga dia sexually inactive. Faham ya? Eh? But the different here is we do not know which group, betul tak? That's why when you learn SPSS and when you learn about classification of item, contohnya eh, contoh ni saya tunjuk contoh eh. Apa yang kita boleh buat untuk advancekan this analysis? Contoh eh, saya ambil contoh. Saya ambil contoh if gender is differ contoh kan katakanlah gender is differ sebab sebelum ni gender tak differ kan kita dah buat tadi t test gender tak differ betul yes. so now let's say gender is differ therefore we can use this sort and then we can use this function to sort the cases by a1 sebab a1 adalah gender betul and then we rerun this thing okay we rerun this thing but now we rerun it on the focus of splitting the male and female, then we are going to see something interesting example, so now we are going to see whether there is a significant increase or not, you tengok eh untuk years of intimacy bagi male, there is no significant association, betul tak? there is no significant relationship, sorry but for female, it is signified, contohnya maknanya semakin bergumul seorang perempuan itu, maka semakin uh, tinggi dia punya sexually um, uh, intimacy Uh, same also goes to the sexually inactive. So sexually inactive ni sebenarnya berlaku di kalangan female eh, female bagi uh, dia pun suka dan dia pun inactive lah. So, contohlah dalam statistik ni. So that's why you split it according to the gender. Nampak tak? Kenapa you split according to the gender? If, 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 let's say, contoh, anda punya kajian menunjukkan there is a difference between male and female. Faham tak? Uh, itulah sebab anda kena buat dulu sosio demografik dan bezakan whether there is a different or there is no different between these two variable. Then bila anda dah buat macam gini sebenarnya pada pukul 12.35 ni kajian anda telah selesai lah. Hmm. Tapi ada satu lagi yang tak selesai iaitu you kena buat uh, ujian chi square which is it is also depends on the type of data that you have. Ah uh, which is yang itu nanti kita bincang petang lah. boleh? Ah okay. uh, petang nanti kita bincangkan macam mana kita nak buat pula untuk chi-square especially if your data DV and IV sorry ya uh, uh, with the categorical data eh categorical data. Maknanya kalau data kamu dalam bentuk kategori maka kita boleh analyze eh. So I'm going to post everything inside the um ni nanti anda boleh refer lah. So kalau anda